Aleluya. Shalom, mure phrale, pacha le Devleski te avel pe tumende ane kadia dimineatsi, sfintsol tumen o Del. Nice tuke, muro Del. Shalom, shalom, e pacha le Devleski te avel pe tumende, Alex, Patrick, phralale, David, Johnny, pacha le Devleski te avel pe tute ane kadia dimineatsi. Shlak, shavorale, bonjour Kevin, sfintsol tu o Del, Boba, muro phral, shalom, mure phral, sfintsol tumen o Del. Aleluya. Nice tuke, muro Del, muro Rai. Manglemas te shai zhutin ame, te shai chidin pe mai but manush. Shalom, mure phral, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende ane kadia dimineatsi, sfintsol tumen o Del. Oscar Demeter, sfintsol tumen o Del, Abraham, Jordan, sfintsol tumen o Del, Ezekiel, Juliana, sfintsol tumen o Del. Gloire à Dieu. Amen. Adjes janav ke si te avas sfintsome, benime. Adjes katse san ande kado programo kai bushol Puter o djes le Devlesa. Puter o djes le Devlesa. Adjes kamas te putras o djes le Devlesa ande than. Ai manglemas katar sa amare phrala, amare pheia te zhutin ame te shai vulaven ande tumare grupuria. Bushoro buchi si pe kochar chides ai tsirdas manushen amentsa. Tsirdas manushen kai kamen ane kadia dimineatsi te luvutin le Devles, te adorin le Devles, te den gloria le Kristos. Zoni, muro phral, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, muro phral. Ai pe sa mure phrala adjes kamav te phenav, pe mure pheia, shalom ando anav le Kristosko. Aleluya. Adjes kamas te putras o djes le Devlesa. Aleluya. Azhutin ame, le phral, te shai vulavas, te shai jal mai angle. Kamav sigo te keras kadia buchi te shai las ame ano rudjimos, te shai prezentis ame angla Del o juvindo, te shai rudjis ame, te shai bararas le Kristosko anav ande than. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi. Aleluya. Paste 100 jene sam. Ai raduim ma ke de dimineatsi si ame phrala ai pheia kai roden e fatsa le Devleski, kai roden o divano le Devlesko, naisiv le Devleski. Aleluya, aleluya. Sfintsol tumen o Del. Ramona anava, phralale, kaske si po ilo, kaske sikavela tuke o Del, Ramo, sar lesko anav kashtar te del andre. Aleluya, sfintsol tumen o Del. Pachav ke adjes si te las yek lasho divano katar o Del, skurto divano avela ma, chi avava lungo, numa mai but rudjimos kamav te avel ame. Ai vi kamav te sikavav tuke o gindo le kadala buchako so kamas te keras ande than. Gloire soit rendue à Dieu. Alléluia. Amen. Aleluya. Polokores mangas te las ame. Polokores mangas te prezentis ame angla Del. Ei, ei, Gino. Keras kadia buchi. Aleluya. Ande kadia dimineatsi mangav te phenav tumenge ando anav le Kristosko, te sfintsol tumen o Del. Te benil tumen, muro Del o baro, o juvindo. Kadia diminiatsi akharel amen o Del. Akharel amen o Del pe plai, akharel amen o Del te anklas avri, bareke ande kado sistemo lumiako, anda kadia buchi so si te rodas les. Pachav ke ka del sik divano, pachav ke amaro Del kamel te puril amenge vuni bucha, numa ashun kaske puril le. O Del puril le kodolenge, romanes phenel pe kai le distojno, kai le gata, kai le ready, kai le prêt te len katar o Del o juvindo. Haleluya. Ai o Del chi garavel khanchi katar peske shave. Phenel e vorba le Devleski kadia: Garada kal godjaver la lumiake, numa purisarda ka peske shave. Adjes kamav te phenes mansa, me sim shav Devlesko. Haleluya. Ramosar, me sim shav, te sani phe ramosar, me sim shey Devleski. Phen amensa, proklamisar kacha buchi, ke te djenesa tu shav, putiara si, zor si, te djenesa tu shav, del tu sa duma o Dad. Haleluya. Puril tuke o Dad vuni bucha. Janes, vuni bucha chi phenel pe savorenge. Me vuni bucha kai si sekreto, garade, familiake bucha, me puriv le ka muro shav. Haleluya. Sa kadia kerda muro Dad mansa, me pachav ke sa kadia vi tumare nyamure, ai vi tume tumare shavensa. A me phenas le djeli la familiake, le djeli le garade. Haleluya. Phen mansa, me sim shav Devlesko. Haleluya. Nais tuke, muro Del. Haleluya. Luvudime te avel le Devlesko anav. Ai putras kado djes le rudjimasa. Mai anglal sar te las ame ande buchi, mai anglal sar te rudjis ame, mai anglal sar te anas e vorba jutimaski, mangas te rudjis ame, ande ek tsan. Sfintsol o Del sa mure phralen, sfintsol o Del sa mure phean, kai ande kadia diminiatsi thodan cho ilo, te aves te prezentis tu, na angla ma, na angla programo kako, ke programo si, nai kado e bari, numa angla Del o juvindo. Ai ande ek tsan chi das ame sar ek manush, ai janes so keras, anklas pe plai. Anklas pe plai, butivar o Del akharda manushen pe plai. Kana godi akharda o Del le manushen pe plai, sas te puril lenge vareso. Aleluya. Sas te phenel lenge vareso. Sas te sikavel lenge vareso. So le kaver chi dikhen, so le kaver chi ashunen, so le kaver chi dikhen. E plai reprezentil amenge vareso bucho, vareso opre. E plai reprezentil amenge shindo katar e lumia, shindo katar o sistemo la lumiako, opre, dans les hauteurs, phenel pe gajikanes amende, opre. Te rodas le bucha le chereske, ando Kolosiano phenel e vorba le Devleski, dikhen opre, roden le bucha le chereske. Ame rodas opre o divano le Devlesko, kana godi da duma o Del ando Purano Testamento, ai akharda peske manushen, thirda le, ashun kai, pe plai. Kothe ka Del sas les divano, sas les direktiva, sas les direksiona, sas les viziona peske narodoske. Adjes chi janav tu, numa pachav ke ande ek tsan me, tu kamas te rodas so si e viziona le Devleski. So si o plano le Devlesko pe kacha vremia. So mangel o Del mandar, so mangel o Del tutar, so mangel o Del te keras. So kamel o Del te pheras. Che viziona si ka Del, ke pachav ke ande kado momento kai sam kritiko, si ka Del yek divano, si ka Del yek viziona, si ka Del vareso so kamel te kerel. Anda kodo mai anglal sar sa kamav te luvudisaras le Devlesko anav. Ai te kames mansa ande ek tsan, aleluya, kotse kai san. Ferdi vazde cho glas opre. Ferdi vazde che vas opre. Aidi prezentis savo pe plai. Aidi ande ek tsan ame anklas pe plai opre. Anklas kotse kai si amaro Del. Ai ashun amburim chaches ke plai si chino, ke yek plai opre si. Kam adjes chino tuke ke diminiatsi sam, janav amburim trune vremia, kamlanas te rudjis tu mansa mai pala mismere, vai mai riat, numa ashun. Sakrifiso si le Devleski. Amburim amaro stato chi ol, amburim amaro stato chi kamel, amburim chi sam vorta pe buchi ke chino amaro stato, tertin akana so pomenisailam, so vushtilol o djes, numa kamav te phenav tuke. De tu zor, ke trubul tu o divano le Devlesko pe cho kher. Aleluya. De tu zor, ke trubul tu o divano le Devlesko pe chi familia. Adjes mangav te naisisarav le Devleske, et puis je remercie les frères qui sont aussi parmi nous. Si phral, pastor Gaje, kai vi dikhen ame, kai prijarav, kai dikhav. Que Dieu te bénisse, pasteur Yves. Sois béni au nom puissant de Jésus. Et puis, On voudrait prier ensemble. Kamas te rudjis amen ande ek than ando anav le Kristosko. Ai kamav te dav djes lasho pa patsima le Devleski sa amare phralen, amare phean, kai dikhen ame. Mangav tumendar ek buchi. Vulaven. Na kashtar o numero opre te butiol, ke nai kodo gindo. Numa te tsirdas manushen ando rudjimos. Te tsirdas manushen ande prezensia le Devleski. Djanes, butivar o Del akharelas le manushen opre pe plai sostar, te den ande leski prezensia. Te garadjon ande leski prezensia. Te vushoril pe lengo gindo, te vushoril pe lenge ginduria, te vushoril pe lengo ilo. Te aven ande pacha. Adjes mangav ando anav le Kristosko, te des ande pacha che Raeski, te des ande pacha le Kristoski. Amaro Del, amaro Rai. Putras kado djes ande cho anav. Putras kado djes le rudjimasa. Putras kado djes ando anav chire shavesko le Kristosko. Svinto Duho le Devlesko. Mangas te phenas tuke bonjour, aleluya. Mangas te phenas tuke bonjour, hello, Svinto Duho. Mangas, amaro Del, amaro Rai, amaro Kristo, amaro Imperato, te das tu djes lasho, ai te phenas luvudime te avel cho anav. Baro te avel cho anav, aleluya, aleluya. Aidi mansa rudjis amen ande ek than. Aidi mansa vazdas le Kristosko anav, ai phenas: amaro Del, luvudime te avel cho anav ande kado djes. Baro te avel cho anav ande kado djes. Kado djes kai puterdilo, kako nevo djes si amenge. Kado djes puterdo si nevo amenge, yek svintsomos, yek benedikciona. Kado djes, Devla, prezantisaras les angla tute. Ai kado djes si kai tu rashardian. Kado djes si kai tu kerdian. Nevo djes amenge, yek nevo radujimos pe sako kher, pe sako familia. Ai phenav tuke bonjour, Saint-Esprit. Phenav tuke bonjour, Seigneur Jésus. Phenav tuke bonjour, mon Seigneur. Phenav tuke bonjour, muro Del. Phenav tuke bonjour ando anav le Kristosko. Oh, aleluya, che shukar te das ek djes lasho amare Devles, te prezantis ame angla amaro Dad, te prezantis ame angla leste, te rodas leski fatsa, mai anglal sar sa, mai anglal sar e familia, mai anglal sar le bucha le djeseske, mai anglal sar so si te jal ande kado djes, rodas e fatsa le Devleski, rodas e amperetsia le Devleski, ai ando anav le Kristosko, vulel akana, aleluya, e gloria ande cho kher, vulel e amperetsia le Devleski ande cho kher, e amperetsia le than ko grom, aleluya, ande cho kher, kotse kai san, ai lares e pacha le Devleski, vushoril pe cho ilo, ke pervo buchi so dikhes angla tute, nai o problemo, nai le ginduria, amburim nai e familia, nai e dar, nai o tsipimos la familiako, nai amburim e holi, o stres le djesesko, numa ame dikhas pe fatsa le Devleski. E fatsa le Devleski strefial pe cho kher. E fatsa le Devleski strefial pe chi familia. Vo kai phenel e vorba ando Malakia, ke vo si o kham kai anzol, kai vushchel, kai pominil pe pe amende. Aleluya. Ai, aleluya. Ai leski raza, phenel o Malakia, ke sastiarel ame. Leski raza kai sastiarel ame. Adjes kamav te strefial e vediara le Devleski ande cho kher. Kodo bushol pe te raduil o Del cho kher, ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Vazdi che vras mansa. Keras buchi ande ek than. Ai phen mansa, ei, adjes me traiv ando raduimos. Adjes muro Del, muro Rai strefiarel peski raza pe mande. Strefiarel peski raza pe muro kham. Ai muro kher raduil pe, aleluya. Anda kodo chi primiv o nasurimos, phen kadia mansa. Chi primiv o nekazo te avel. Chi primiv e viasta e chori te del andre ande muro kher. Shu Davla, ando anav le Kristosko. Adjes so si central, so si o mashkar, si o Yesus ande muro kher. Aleluya. Luvudime te avel le Kristosko anav. Radui ma ande kadia dimineatsa, larav yek pacha, yek raduimos ke avel ande kado djes, ai me deklariv ando anav le Kristosko. Kodo raduimos, kodo vuloi le raduimasko, phenel e Bibla ke si yek vuloi raduimasko. Kodo vuloi akana te shorjol pe cho kher. Yek vuloi kai raduil, shaches ke ande kadala kurke, ande kadala shona but stres, But pharimos, but gindurea anda so avela te gara. Ai ages musai te phenav, che raduea la si te beshel o manush kere pana do, po yek shon, po yek shon ando pash, ai inker vuni anda zema, amende mai si ame yek shon angle. Tristo, nekazo si, phandade sam, numa ando anav le Kristosko. Del amen o Del zor, renouvelil amari zor, shorel o Del ek raduimos, na phuvyako, cheresko, aleluya, kai del tu maho, kai del tu zor, aleluya, kai renouvelil tu, kai paruvel tu, kai vazdel che gindurea, kai vazdel cho raduimos opre, te shorjol pe tute. Janes sostar phenav kado? Ke alalabane murelo, ke but manush nekejin, but manush angoissisaile, but manush dinan e depresioni, janes sostar? Ke phandade le. Ando anav le Kristosko. Nai so daras, ke shorel o Del akana pesko raduimos, o vuloi le raduimasko. Ai shorjol pe cho kher akana, vazde cho vast, shorjol pe che glati, shorjol akana pe chi juvli, tu pheio pe cho mush, shorjol pe che nepoci, pe che buria, sogodi si tu ando kher akana, o Del shorel o vuloi le raduimasko. Kadia phenel e vorba le Devleski. E vorba le Devleski phenel ando Lamentaciona 3:22 ai 23. Na, le lashimata le Devleske, e compasión, o gindo kai si leskare ande tute, chi terjilo. Chi ashanjilo. No, so phenel o 23? Svako de diminiatsi. Aleluya. Svako de diminiatsi renouvelil pe. Svako de diminiatsi neviol, neviol, neviol pe cho traio, pe tute, tusa dav duma, muro phral, muri phei, recevisar. Recevisar ando anav le Kristosko. Au nom puissant de Jésus. Nais tuke, muro Del, nais tuke, muro Rai. Aleluya, aleluya, aleluya. Janav ai alarav ke ek raduimos avilo ande cho kher akana. Aven luvudisaras le Kristosko anav. Aven bararas le Kristosko anav. Phen lesko anav, Jesus. Phen akana lesko anav, dik yek vorba. Jesus. Yeshua. Aleluya. O anav opral pa sa le anava. Pominiv kodo anav opral pa dar, opral pa angoasa, opral pa tristeza, opral pa nekazo, opral pa chingar, opral pa lasua, opral pa nasvalimos, opral pa muri familia, opral pa kon si me, opral pa muro anav, phen vi kadia, pominiv o anav le Jesusosko. Aleluya, aleluya. Iria da garase, da garaso. Oh, aleluya. Droboi tume, phralale, droboi tume, shavorale, sfintsol tumen o Del. Aleluya, aleluya. Recevisar, dik so ker, mai partajisar, mangav tu ando anav le Kristosko. Kamav vareso te keres, profetiko te keras kado rudjimos. Ramosar anava kon kames akana te del andre. Sigur ramosar ke akana sa ramos anav, ai kodo manush duchel tuke yakhar les te avel andre. Le kaver phral mangav tumen ando anav le Kristosko. Partajin andel grupi, andel sobi, partajin katar godi. Akharen le manushen te aven andre. Musai te tsirdas le ande prezensa le Devleski. Eta dik pe lokores ankles e plai. Dik, meklan o chino, alarav sar akana alares tu mai vushoro, mai vushoro alares tu. Mai vushoro te rudjis, mai vushoro te luvudis le Devlesko anav, mai vushoro te vazdes le Kristosko anav. Puter o ges le Devlesa. Putras kado ges le Devlesa. Chi putras les amare gindonsa, kiria da garase, ria da garase. Chi putrav o ges mure gindonsa, mura darasa. Chi putrav o ges mure anavesa, muri capacité, avec ma capacité. Chi putrav o ges kadia, o ges putrav les le Devlesa, o ges putrav les le anavesa juvindo le Kristosko. Kado ges vazdav les ando anav le Kristosko. Vazdav les ando anav le Kristosko. Putras o ges le Devlesa. Aleluya. Phen kacha vorba mansa, ramosar mansa. Me putrav o ges le Devlesa. Aleluya, aleluya. Deklarisar pe cho traio. Putrav o ges le Devlesa. Iria da garase. Dik, pe lokores anklas e plai, aresas, aresas, aleluya. Vushorin pe le geli, so majolas tuke pharo, so majolas tuke ke chino, vushoril pe, alares tu akana mishto. Alares tu akana mishto, ashun so phenav. Alares tu ande pacha, alares tu odinime, Alares tu kovle ilesa, vušoro, aleluya. Nai perdo andal bučara lumyake. Žanes sostar? Ke diminiaci, aleluya, rodas e faca le Devleski. Diminiaci bušol pe le pervi džeri le džeseske, ašunes? Diminiaci de teara anda riat bušol le pervi džeri le džeseske. Puterdol o džes. Ai ame de diminiaci de teara de anda riat, ame de diminiaci pervo buči so rodas si e faca le Devleski. Aleluya. Mateo 6:33, penel e vorba le Devleski: Roden le buča le čereske, roden e amperecia le Devleski, ai so godi mangena, avela tumenge dino opral pa sa. Resevisar, aleluya. Resevisar ando anav le Kristosko, aleluya. Dikha, pral, ke ramon anava, svincol tumen o Del, kodo anav kai tu akares, te pominil pe kodo manuš, ai te avel ande prezencia le Devleski. Aleluya, aleluya. Nais tuke, muro Del, muro Rai, ando anav le Kristosko. Kamav akana, dikh, lokores te dav tusa duma sar samano rudžimos, te anav tuke dui trin vorbi, aleluya. Žutimaski, žutimaski, sar ando rudžimos, aleluya. Ai penav kača vorba. Žanes či importanto si e diminiaci? Žanes či kučila e diminiaci? Kamav te penav tuke vi pe soste sas ame gindo le pral te das duma. Adžes trubul te vazdas e čači khangeri. Adžes trubul te vazdas e khangeri le duhoski. E khangeri kai kamel o Del. Ašun, či penav e khangeri kutareski. Či penav e khangeri kutare pastoroski. Či kamav te vazdav e khangeri e organizacionaki, vaj e anaveski. Nai anava, nai organizacioni, nai anav misionengi. Respektis le, kamas le, ke vi ame sam andre, numa ašun, pe kača vrania či žutin, či den vas, či žutin, makar ke amare pral kamen, o anav penav, o anav či žutin, numa jek anav šaj žutil ame, o Jesus Kristo. Ai kodo anav leski khangeri, le Kristoski trubul te avel pominime. Mateo 16, penel o Kristo ka Pietri, ka Pierre, del duma, penel kadia: Me vazdava muri khangeri, aleluya. Le Kristoski khangeri. Adžes musai mange te penav. But khangeria, but khangeria si vazdine po anav, po manuš, amburim vi amari, amburim šubiselam, penav o čačimos le Devlesko, das ame acado pe sa e lumia, čačes, sostar penav kača vorba? Ke kamel o Del te sikavel vareso. Sikadia amenge vareso, purisarda amenge vareso. Ke kača khangeri kamel o Del. Savi, le zidongi? No, ke lokalo si, ke či das ame le manuš jek data o kurko. Kača khangeri kamel te vazdel, savi? Tu ai me sam leski khangeri. Me ai tu sam leski khangeri. Kača khangeri le duhoski kamel te vazdel. Para kača khangeri mulo o Kristo. Para kača khangeri šorda o Kristo pesko rat. Para kača khangeri šorda pesko rat. Kon šorda pesko rat pala lokalo? Kon šorda pesko rat pala kher le ciglengo, le barengo? Konik? E vorba le Devleski penel kadia: O Del nai ande kodo so kerde le manuš. O Del lo kodo ande so kerda vo, ai so rašarda vo, so kerda vo peske duhosa, peske kamimasa, peske vastenca. Sam me ai tu. Kača khangeri kamel te vazdel o Del. E khangeri le duhoski kača si, muro pral, kai rudžis tu de diminiaci. Kača si, muri phe, kai des gloria le Devles de diminiaci. Etala e khangeri le duhoski. Pušav tu vareso ai konik te na holjavol pe mande. Numa penav so čačimos. Mai anglal sar kača buči so avilo akana pe amende, rudžisas tu tu diminiaci kadia sar rudžis akana? Kamav te ramos mange, te si pen amen. Pen amen. Dikhes, sičarel amen o Del vareso. Sičarel amen, del amen o Del čhei, del amen buča, ande kača vrania. Te vazdel peski čači khangeri, sostar penav kadia? Ke teara, aleluya, aleluya. Teara. Kana rašardžolas sa, ke si te nakhas opral pa sa kača buči. Teara či mai avena le khangeria, e khangeri le Kristoski, jek fjalo sar sas arači. No, ertin ma, musai mange te penav, našči mai trajis jek fjalo sar trajisardiam de mai anglal, sar kado problem. Našči mai avas jek fjalo, semnome sam po trajo. Na pala dar, na pala so nakhliam. No, ke ande kača vremia ai pačav ando anav le Kristosko, o Jezus sas ka čo kher. O Jezus sas ka čo kher. O Yesus sas tute, alo tute, ai beshel tusa. O Svinto Duho le Devlesko kerel buchi tusa. O Svinto Duho le Devlesko vazdel tu ande kadea vremia. Semnome san lestar. Dikhes che bari gloria si kana luvudis le Devles cha familiasa. Dikhes che importanto si kana vazdes le vast kari o Del. Dikhes, muro phral, tu kai san dad, che bari jera si te des changa anglade lo juvindo, ai te dikhen tu che shave, te dikhen tu che boria. Tu, pheo, te vazdes le vast kari o Del, ai te des mui ande cho kher, ande cho kher, pode lo juvindo. Dikhes che bari jera si te chides tu cha familiasa, ai te beshes cha familiasa. Eta o valoro, eta o kuchi, so amborim mekliam, so amborim bisterdiam, so kadia lumia tsirda amare yakha, tsirda amare yakha po lokalo, tsirda amare yakha pe organizaciona, tsirda amare yakha pe buchi le marseski, musai mange te phenav. Na ke nai lashe, lashe, ke trubul ame, te gara pale sam ande organizaciona, te gara pale jutin le anava amare kadala, ke musai. Numa ashun. Kacha vremia si kai trubul te vazdas o traio le Kristosko. Ajes si kai trubul te vazdas e chachi khangeri le Devleski. E chachi khangeri le Devleski, kai luvudil le Devlesko anav, kai bararel le Kristosko anav. Murš, juvli, glati, aleluya, dad, de, nepoti, shave, boria, kai vazdel le Kristosko anav ande yek kher, kai luvudil le Devlesko anav ande yek kher, kai chi ajucheren o jes le kurkesko, kai chi ajucheren ferdi o chaso la khangeriako ando lokalo. Numa kai luvudin ai bararel le Kristos, kai le puterde yakhensa pe bucha le Duhoske, e khangeri kai o Del putrel o cheri pe rate, phen aleluya, aleluya, phen aleluya. E khangeri kai vazdel la o Del, e khangeri kai jutil la o Del, e khangeri kai shunel la o Del, e khangeri sam me ai tu, aleluya. Aleluya. Kodia khangeri kamel o Del te vazdel te gara. Sostar gindis tu, ashun mishto so phenav, ke meklia o Del kacha faza, kacha vremia? Pushav tutar, ferdi te nakhel kado nasvalipe, ai pale te trais sar traisaviam? Mai dan tut o gindo. Te nakhel kacha vremia, pale te trais sar samas. No. Pachav ke ande kacha vremia meklia o Del, ai kamel o Del te del amensa duma, aleluya. Ai dikh sar, meklia o Del te rudjis amen. Meklia o Del te puterjon che yakha po kuchi le rudjimasko. Meklia o Del te dikhes che kuchi si te chides tu cha familiasa, ai ek dad, ek de te vazden penge vast, te luvudin le Devles. Meklia tu o Del, tu kai san dad, aleluya, te les chi Bibla anda shkapo, e? Ai te putres la. Ai te rodes te jines la. Aleluya. Te phravarjos anda leste. Dikh, musai mange te phenav ando anav le Kristosko. Aleluya. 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 Aliarav ek bari zor, mure phral. Aleluya. Ek bari zor aliarav katse. Meklia o Del te dikhas me tu pe leste. Kacha vremia si leski. No tu gindis ke mekel amen o Del te trais sa ek fialo pala kado COVID-19? Sa ek fialo sas ame anglal? No, musai vareso te parudjol. Musai vareso te avel semnome. Ai te gara, kana getola sa kacha jera, ai janav ke si te getola ando anav le Kristos. Te gara. Te gara. Kana jas ande amare khangeria, ai vi kana avas ande amare khera, si te vazdel pe, si te dichol e chachi khangeri le Kristoski. E khangeri kai si pherdo kamimos. E khangeri kai si pherdo Duho. Kai si phiradi katar o Svinto Duho. E khangeri kai la phiradi katar e vorba le Devleski. E khangeri kai janel te teliol angla Del. E khangeri kai janel te thol kan ka pesko dad. E khangeri kai janel te thol o shoro tele, ai sichol instrukciona lel katar o Del o juvindo, kacha khangeri kamel o Del, ai kacha khangeri, muro phral, san tu. San tu. Tu kai ashunes me. Ramosal mansa akana, resiviv, aleluya. Phen e, me resiviv, ando anav le Kristos. Ramosal akana, phen e, phen, aven vazdas e chachi khangeri. Ai kamav te dav tusa duma pa diminiatsi, ai diklav tuke ek punto importanto, ke musai vi bucha te dichon ande amaro traio. Ai e diminiatsi si de fial importanto. E chachi khangeri, e diminiatsi lake si importanto. Aleluya. Phenav tuke vi sostar. Phenel e vorba le Devleski kadia. amaro Rai, amaro Kristo. Ando Marko, te sai ramol le phral, 1:35. Aleluya. Ramol le phral o verseto. Marko 1:35. Aleluya. Marko 1:35, te sai ramon amenge le phral. Amen. Aleluya. Ai phenel e vorba le Devleski kadea. Ke o Kristo jalas de diminiatsi te rudjil pe. Aleluya. Ashun so phenel e vorba le Devleski. Ando Romano 8:28 vai 29, phenel e vorba le Devleski. Ke o Del kai losarda ame de mai anglal, ai losarda ame te ma juvas pe amaro Rai o Kristo. Te las ame pal amaro Rai o Kristo. Sogodi kamla o Del te puril, sogodi kamla o Del te phenel, sogodi kamla o Del te sikavel tuke ai mange, janes ane kaste thoda les. Ando Jesus, ando Kristo. Aleluya. Sogodi sas le profeturia, sogodi sas le manush le Devleske, le amperatsi, le kristinitoria ano Purano Testamento, sas ferdi, ashun mishto, yek patreto, yek pilda, pe kodo kai kamel o Del, tu ai me te ma juvas. Po Jesus, po Kristo. Ai phenel ke o Del losarda ame, dikh o plano le Devlesko, te ma juvas me ai tu po Kristo, so bushol pe kodo, te dikhas po Kristo. Te thas amare yakha po Kristo. Sostar phenas te dikhas po Kristo? Ferdi te dikhas che shukar lo, che baro lo, numa ashun, vi te dikhas, ai te sichuvas amare traiosa pe leste. Kon phenel amen? Ai sikavel e vorba le Devleski ke kanchi nas ma importanto, ashun, le Kristoske, sar o traio le rudjimasko. Ka Pablo sas o Kristo, phenel e vorba le Devleski. Ando Lukas, dikh phenav tuke vi kai. Ando Lukas 9:18. Ando Marko 1:35. Ando Lukas 22:41. Si pherdo verseturia kai sikaven kacha buchi, ashun. Ka Pablo sas o Kristo, te thol pe vi rigate katar le manush, te duriol katar le manush, te sai rudjil, te sai thol pe ano rudjimos. Pacham aman, te dikhesa, ashun, bari chaya si te dav tu. Te dikhesa mishto o traio le Kristosko, ande pesko ministerio, ande 3 bersh ai dopash kai traisarda. Mai but beshlo ano rudjimos, sar te podail, sar te servil, sar te ministril. Mai but vremia thoda ano rudjimos, sar te ministril, phenav tuke akana sostar. Ke ando djes si 24 chasore. Ai phenel ke de diminiatsi vo rudjilas. Siguro si ke porme nakhela rodje, mismere, phenas kadea, no kana puterjolas o kham, sas ka 6 la diminiatsa ke kal 4. Pachav ke le apostole, le discipule vushchenas, phenas kadea, kal 8, kal 9, ai starelas o djes. Numa porme phenela e vorba le Devleski, phenel ke vi e riate soro riat rudjilas. Beshelas ano rudjimos, mai but vremia sas les ano rudjimos, sar te ministril. So purila amenge kacha djela? Mai anglal me trubul te dav duma kal servitoria. Adjes vi ame trubul te avas semnome katar o Del. Mai anglal sar te jas te gara te servis. Mai anglal sar te jas te gara andel khera. Mai anglal sar te jas ka amare khangerea. Trubul ame mai but vremia ano rudjimos. Sikavel amenge o Del kacha buchi. Mai but vremia rigate lesa. Mai but vremia lesa ande ek than. Sostar? Ke trubul ame yek vuloi. Trubul ame vorba lestar. Kacha vremia kai nachola kado nasvalipe, ai jasa palpale ande amare khangerea, trubul ame na aver savo divano. Nashti mai predikis varekai sar predikisas varekana, kai phenasas ferdi vorbi, te bushol pe ke maren amenge bravo, de ke shukar divano sas. Adjes trubul te del duma o Del. Ande kacha vremia trubul te del duma o Del. Trubul ame divano katar o Del. Trubul ame le servitorurea. Trubul ame le pastorurea. Ai katsare sa dji karing ve phral kai servisaras ande ek than. Aven das ame vas. Aven ke tane jutis ame ande ek than. Ai nas amenge mai but vremia ano rudžimos, sostar? Ke trubul te del duma o Del. Trubul te del duma o Del ka peski kumpania. Trubul o Del te del duma. Ma nai vremia te dikhas so phena kuko, sar ašanda kuko, so sas kuko divano, vai te xas ame, te mudaras ame. Niči, e vremia si adžes te las o divano katar o Del. Te las e vorba katar o Del. Te xal akana vazdas ai čači khangeri. Trubul o Del te del duma. Trubul o Rai te del duma. Aleluia. Trubul te las o divano katar o Del. O maro te das ka narodo. Ai kodo kerelas o Kristo de diminiatsa ano rudžimos, žalas te lel o divano katar o Del. Phenav tuke vi sostar, žalas te rodel o gindo le Devlesko. Dikh, bari čaja si te dav tu. Jekh verseto mai anglal, ando Marko 1:35, kare mustarda amaro phral o Alex, dikh so phenel. Ke o Kristo sas ande cana, dikh so kerda. Prešisarda. Rudžisarda. Sastarda manušen. Sičarda, pherdo buča kerda, pherdo buča. Ai phenel e vorba Devleski burimar ke o Kristo vi čhiolas de but buči kaj kerelas. Čhiolas de but buči kaj kerelas. No siguro sim ke kodo džes am burim pozno suto. Ke but manuš avenas leste, but manuš mangenas žutimos, ai vo prešilas, sičarelas, rudžilas, ande pesko ministeri sas. Numa dikh so kerelas. Makar ke čhino, dukhado, pharo pala vremia so sas, ke but džela da. Žanela pale te uštel de diminiatsi. Kuči sas leske diminiatsi. Mekelas o čhino le statosko, delas o phral pa čhino le statosko. Te žal te rodel e plaj. Te žal te rodel e faca le Devleski. Te žal te rodel e prezencia peski dadeski. Numa dujto te rodel o divano le Devlesko. Či phenel e vorba Devleski, kanči či kerav anda mori zor. Kanči či kerav mandar, phenel o Kristo. Ando Johanes phenel kada buči, 5. Phenel sogodi dikhav ka Dat, sogodi ašunav ka Dat, me phenav, me kerav. Haleluja! Adžes avil e vremia ke vi ame trubul te dikhas pa amaro Raj, ai te phenas kača vorba, Raja, te na mai phenas kanči anda mende. Te na mai sikavas kanči anda amari zor, sogodi dikhasa tute. Sogodi dikhasa pe tute. Te las tutar o maro ai te das ka amare phral. Haleluja. Dikh če kuči sas leske, numa ašun akana, dikh če importanto. Mai anglal rudžisarda, sičarda, 1:35, dikh so phenel e vorba Devleski. Ke rudžisaj. Ašun mišto, ašun mišto. De diminiatsi. Pala kodo, verseto 37. Koncar mol o verseto mišto sasteavel. Dikh so phenel. Ke avile leste le disipure. Ai phenen Kristo. Dikh so phenel. Eta le manuš roden tu. Roden tu, kamen tu. Roden te prečos lenge, roden te sasteares len. But manuš kumpania kamel te rodel tu, kamel te avel tute. Normal ke račako prešisarda, kerda, bari buči sas. Kon či rodel le Kristos? Ai dikh so phenda o Kristo. No. Sar no? No. Musai akana te parovas holo. Phenes mange, apo, so si kodo, Lorian? Dikh so si. Dikh so si kana thos kan ka Del, ai pačas o muj le Devlesko. Žanes kastar la kača vorba? Katar o Del. Katar o Del. So sas leske te phenel, bešav eta o narodo katse angla mande, musai, no. Phenda leske o Del ando rudžimos, ža akana, ai nakh pa kaver ki. Ža ka kaver manuš. Ai so kamav te phenav. De diminiatsi del duma o Del. De diminiatsi kamel o Del te del duma. De diminiatsi si jekh revelasiona ka Del. De diminiatsi si jekh divano ka Del. Si jekh plano ka Del. Žanes ke o plano le Kristoske, žanes kon našarda les? O Del. Ke phenel e vorba Devleski, mai anglal sar e fondasiona, mai anglal sar te kerjol e lumia, o Del gata anda le bakrores la lumiake. Preparisarda le bakrores. O Del si kaj preparil le planurea. O Del si kaj thol le planurea po than. O Del si kaj anel o plano pe čo trajo. Haleluja, vazde tačo vas. O Del si kaj preparil pe tute o plano. O Del si les jekh plano tuke, ča familiake. O Del šinavel pesko plano, o Del revelil pesko plano, o Del phenel pesko plano pe čo trajo, pe tute, akana ando anav le Kristosko. Haleluja. Ka Del si jekh plano, o Del kamel te del duma, phenav tuke akana sostar diminiatsi, phenav tuke sostar. Džanes ke de diminiatsi si e vremia kaj si o maj trankilo. Kamav te sičol kača ek angri, kamav kakala 103, 104 žene kaj sam te sičuvas kado. E diminiatsi si importanto. Džanes kon rudil diminiatsi? Džanes kon vazdel pe, kon vuštel diminiatsi? Kodo kaj rodel o plano le Devlesko pe lesko trajo. Phenav tuke sostar, de diminiatsi kalmo si. De diminiatsi tertin so phenav sa e familia sovel. De diminiatsi naj stres, naj bunto. De diminiatsi kanči naj. E diminiatsi si laši vremia, džanes sostar, ke čo gindo kalmo. Phenes mange apo, so Lolia, rudima ame pala misperibe, rudima ame riate, džanel o Del murelo, ašun. Ži pon nakhen le časore, aj phen mange te si ke šuni ma. Ži pon nakhen le časore vuštel e familia, avel pe tute buči le gaveski, aven tuke le Rama, le lila, ande skonica kaj thon pe andre le lila, kaj thol e pošta, aven tuke le telefoja, del pe jak čo Facebook, del pe jak čo WhatsApp, del pe jak čo mesažo, aven pherdo telefoja, aj buntuin čo šoro. Buntuin čo šoro, thon tuke pherdo gindore, akharel kutari, akharel tu kuko. Musaj te džas ka lavka, musaj te džas ano gav, pherdo dželi kerdžon pe. Ta porme buntuin čo šoro, aj naj tu kodo gindo te rudžis ke. Aj vi te rudžisa tu, rudžis ke opral. Ke but gindore si, trubul te džav kote, trubul te kerav kako, trubul te kerav kako. Ana kodo o Kristo phenda, Mateo 6:33. Roden maj anglal, pervo, dikh so phenel, pervo le buča le čereske. Sostar? Ke te si ek pervo, si vi ek dujto, si vi ek trito, si vi ek štarto. Phenda pervo sostar? Ke maj anglal trubul te rodes les te thos anglal. Aj kodo te thos les anglal, džanes savi si e maj laši vremia? Me dav tu ek čaja, džanes savi si e maj laši vremia? Sar te pheras, Lolia, kodo divano, o pervo te thas le Devles. Na phen mange ke thos o pervo le Devles kana vuštiljan, kana dan 1000 telefoja, phen mange o čačimos, kana dikhlan po Facebook sa le videoja, kana avle tuke pherdo mesažoja, Nachrichten, kana avle tuke pherdo dželi, aj gele čo džes angle, kana avel e familia, mangel tutar dželi, na phen mange ke thos le Devles anglal. Truno. Thodan le Devles, ma pala sa kakala buča, etal. Apo dav tu ek čaja, džanes savi si e maj laši vremia, dav tu baro žutimos, diminiatsi. Aj džanel o Del, džanel o Del, ana kodo phena, roden pervo, ke džanel o Del ke si e dujto, džanel o Del ke si e trito, e štarto, džanel ke si e familia. Naj, džanel o Del ke trubul te les tu katar či familia, ke trubul te džas ane čo gav, ke trubul kako, ke trubul kača, džanel. Ke ame sam ande vremia, ašun, o Del lo avri anda vremia. Numa amen o Del thoda ame ande vremia. Aj džanel o Del, ana kodo phena roden pervo e amperecia le Devleski. Aj kado kamav te phenav tuke, e maj laši vremia si diminiatsi. Diminiatsi. Aj o Kristo sikada amenge, maj anglal sar o bunto le džesesko, maj anglal sar o narodo, maj anglal sar sa, diminiatsi džalas te rodel e faca le Devleski. Diminiatsi džalas te rudžil, diminiatsi džalas te rodel o divano le Devlesko. Aleluja! Phenel e vorba le Devleski, aj dav tu ek baro, baro sekreto akana. Mangav le phral te sajramon kado verseto ando Nombres, štarto buho Mozes, 34, jekh, duj, trin, aj sa kadala. Nombres, štarto buho Mozes, 34:2, phenav tuke so phenel. Te na hasaras vremia ke si te rudžis akana. Phenel e vorba le Devleski ke kana o Del da le zakoja ka Mozes, phenel e vorba le Devleski maj anglal ando 32, si te serava ma. Phenel ke sikada la le narodoske, numa arakhla le narodos ke šubisajle. Aj phenel than ke pharada le 10 krisa, pharada o bah kodo. Numa ando 34, akharel les palpale o Del, te del les palpale o divano lesko. Aj dikh so phenel, te džines akada. Te aves gata de diminiatsi. 34, 1, 2 ai 3. Te aves gata de diminiatsi. Anklesa opre pe plai, katar o Sinai, ai bešesa angla mande, ka gor la plaiako, ka opre la plaiako. Ai kotse si o Del mai angle kai phenel ke dalea palpale le 10 krisa, ramome katar o nai le Devlesko, o gindo, o plano le Devlesko, da leska Moiz kana. Akharel o Del le Moizos kana? De diminiatsi. De diminiatsi akharda le, te del les pesko gindo, te del les pesko zakono, te del les peski vorbi. Kamav te phenav tuke vareso, muro phral, muri phen. Janes ke le manush la diminiatsake kai rudjin, len o divano katar o Del? Kon phenel amen? Janes ke le manush la diminiatsake kai bushchen, rudjin ai luvudin le Devles, te len o plano le Devlesko? Janes ke le manush la diminiatsake kai bushchen de diminiatsi, len o atueto katar o Del? Janes ke o Del putrel pesko gindo, ashun so phenav ke bari chaia. Janes ke o Del putrel pesko gindo, putrel peski revelasiona, putrel pesko plano, janes pe kaste? Pe l manush kai roden les de diminiatsi. Aleluia! De diminiatsi o Del akharda le Moizos ai phenel: inker djo angla mande, dikh kana. De diminiatsi, but i bar amenge nakhen le divano ture le tsinore. Numa ashun, nai in taino ande Bibla. Nai in taino le anava, le djesa, le shona, ai vi e diminiatsi andre la, pominime la. Sostar? Mangel amendar o Del vareso, e chachi khangeri, ashun so phenav ke trubul te sichol, trubul te sichuvas mai zurales, te bushchas de diminiatsi, te las o divano le Devlesko. Ai janes so kamel te phurel tuke o Del? Phenav tuke so kamel te phurel tuke o Del. Del tu o plano le djesesko. Del tu e mapa. Del tu e mapa. Del tu e mapa pe adjes. Aleluia. Ai janes so phenel tuke? Adjes jas akatse. Adjes keresa kacha buchi. Adjes desa duma kadale manushesa. Aleluia, aleluia, aleluia. Adjes na ja ka kutari. Adjes na ker kacha. Kamav te dav tume témoignage, ando skurto, chi janav sodi vreme lem, akana geto, 5, 10 minutsa geto sarav. Janes sodi bar sam ma kacha experience. Rudjima de diminiatsi, ai larava ane muro ilo, larava ane muro ilo. Ke amburim chi trubul te lav kado djes e matora. Kadea larava ane muro ilo. Kado djes chi trubul te kerav kacha djela. Janav ke vi tu sa kadea. Ma kado djes nakhlo vareso, simas mure bratenca varekai, ai sodem ane matora teleardem, 10 segundura mai palal, ek matora ma lada. Na ande mande, ande kaver gajo. Alear so kamav te phenav tuke. Alear so kamav te phenav tuke. Protejil amen o Del, del amen sa duma o Del. Del amen direksioni o Del, phenel amenge kai te jas, so te keras, de diminiatsi phurul tuke o Del, ai kamav te phenav tuke vareso. So ramol, aleluia, ando Jeremia 29:11, ka Del si ek plano tuke ai mange, vazde cho vas akana, ka Del si ek plano tuke ai mange, nai ek plano nasurimasko, nai ek plano choro, aleluia, ek plano svinsome, ek plano pachako, o Del si les plano tuke ai mange, numa ashun, roden le manush kai roden les pe. Janes so phenen le gajes? Pale dav tuke ek chaia. Ashun mishto. De diminiatsi sikade le gaje le doktoria, le bare manush kai janen. De diminiatsi si e vremia, ashun mishto, kai o manush lo o mai godjaver. A sas, na? Kai lo o manush o mai distoino, ke nai gindura, nai le djesa, nai le bucha le djeseske kai avile pe leske. Bujolo ande peske gindura. No, le gaje arakhle kado ke de diminiatsi o manush lo mai performant. O mai godjaver. Dikh lesa ma mishto. Le manush kai keren buchi, kana gindis ke keren buchi? Diminiatsi. Le manush kai keren le bare shkoli, kana gindis ke si lengo kontrolo? Kana si kontrolo kal bare shkoli, kal bare universite, te shai len pengo diplomo? Kana gindis tu ke si o kontrolo? Diminiatsi. Sostar diminiatsi? Ke o manush lo vujle gindosko, Ai so avel pero ande leski buchi te kerel, kerel les vorta. Ke nai kanchi kaver kai meshail les. No o manush kai vushtel de diminiatsi, lo mai vuje gindosko, lo mai mishto, o mai godjaver. Ke phenav tuke sostar. Ke so nakhel o djes, buntuil le manushes le gindure le djeseske. O gav, o telefono, e familia, e kako, kacha, kako trubul te kerav, kako trubul te jav katse, trubul. Ai buntuil le manushes. Ai zavaril, phenel pe, zavaril le manushes. Ai rakhle le gaje ke de diminiatsi si o manush o mai vuje gindosko, o mai vorta te kerel e buchi. Adjes kamav te phenav tuke. Pervo djela chi phenav tuke te vushtes te jas ano gav. Pervo djela chi phenav ke te vushtes te les cho Facebook. Hala ame kado telefono. De diminiatsi so keras si te putras o telefono, ai te dikhas so gelo pe, ai te dikhas kon phena kako, ai te dikhas kon kerda kako. Meliarel amare gindure. Adjes e khangeri e chachi juvindi le duhoski. Janes so trubul te kerel, te mekel sarigate. Ai dikhin pominil peske yakha, dikhin putrel peske yakha, dikhin pominil pe, te vushtel ai te phenel: Luvudime te aves, moro Del, baro te aves, moro Del, moro Rai. Adjes kamav te anklav pe plai, adjes kamav te rodav chi fatsa, adjes kamav te rodav tu tut. Aleluya! Eta e khangeri le duhoski. Mai anglal sar sa le problemure, mai anglal sar sa, ame rodas o divano le Devlesko. Ashun, ashun so phenel e vorba le Devleski. Pe kado getov. O Del preparisarda, ashun so phenav. Mai anglal sar e lumia, mai anglal sar e problemure, mai anglal sar te avel e dar, mai anglal sar te avel angoisse, mai anglal sar te avel depresiona, mai anglal sar sa, mai anglal sar o chino, o nekazo, e holi, e chingar, sa le djeli kai aven ando djes, kai aven, kai aven ando djes, mai anglal sar sa, phenel e vorba le Devleski, ke mai anglal sar e fondasiona la lumiaki, o Del alosarda la bakrora, preparisarda la bakrora. Aleluya. E bakrori si o Kristo. Preparisarda o Del mai anglal sar sa le bucha la lumiake le Kristos. Janes so bushol pe kodo? O Del khelda peske, vai phenas kale, thoda ek paso mai anglal sar le dushmanoski buchi. O Del sagda si les ek paso mai anglal, phen amen te si kaliardan mange, ek paso mai anglal si les, anglal si les, mai anglal sar le bucha le dushmanoski. O Del preparisarda djeli de mai anglal, mai anglal sar le bucha la lumiaki. Nashti avel o paso le dushmanosko, o paso la darako, o paso la brigako mai anglal sar le bucha le Devleske. No, o Del preparil mai anglal peske djeli. Rashadel peske djeli, si les o Del ek paso angle. Anglal, anglal djeli la lumiaki. Ai kamav te phenav tuke vareso. Kodo manush kai rudjil de diminiatsi, kodo manush kai vushchel ai rodel le djeli le Devleske, janes so kerel? Thol ek paso anglal, anglal bucha la lumiaki. Aleluya. Thol ek paso anglal, mai anglal sar le djeli kai kamel te anel o dushmano. Thol ek paso, si le ek paso anglal, mai anglal sar le djeli la darake, le nekazoske, la chingarake, la holiake. Si les ek paso mai anglal, ek paso angle lo, aleluya. Ke kodo manush kai de diminiatsi rodel e fatsa le Devleski, o Del puril leske lesko plano, o Del puril leske leski viziona, o Del del les sa duma, o Del del les divano, o Del del les maro, o Del anel les ande leski prezensia. Aleluya. Ai kamav te phenav tuke vareso akana, ke bari buchi si te phenav tuke. Janes sostar o Del jala, o Kristo jalas de diminiatsi te rudjil mai pe kacha getov? Ashun mishto. Kashtar na te mangel vareso katar o Del. Ke ame vushtas de diminiatsi, janes so keras? Mangas katar o Del, vachis ame po Del, apo Devla, dikh adjes, apo Devla, dikh kako, na. Janes, kon prijarda o trayo le rudjimasko, phenav tuke ek bari chaya. Kon prijarda o trayo le rudjimasko, janes sar rudjil? Da po gor, ke o rudjimos nai ferdi te manges. O rudjimos, ashun so si, si te rodes o plano le Devlesko, te thos tu pe ek fialo zica, pe ek fialo linia, katar so mangel o Del, eta so si o rudjimos. But djene chidine po gor kado. O rudjimos nai te manges. O rudjimos si te thos tu pe ek fialo linia pe so mangel o Del. Ke chi san pe ek fialo linia so mangel o Del. Numa ashun, kana khalel tu o Del ande peski prezensia, lel tu ande peski prezensia, thol tu pe ek fialo buchi, pe phealo skara, pe phealo linia, pe so mangel vo, pe so ordonil vo, pe so kamel vo te kerel ande kado djes. Phenel e vorba le Devleski, o Del del duma e data, o Del del duma duvar, o Del del duma trivar, o Del del duma del sune, o Del del duma de peski vorba, o Del del duma del vizioni, ai ame chi ashunas. Ame chi das ama. Ai o Del so kamel, aleluya, te del amensa duma, te puril amenge peske shavenge, phenem tuke anagor, puril o Del peske shavenge le djeli le garadela lumiake. Puril o Del so kamel te kerel, aleluya. Adjes kam san tu, phrala, adjes kam san tu, pheo, kai puril leske o Del, kai puril lake o Del cha familiake, so kamel te kerel. So si o plano pe chi familia. O rudjimos nai ferdi te manges, te manges, no. O rudjimos si te rodes so mangel o Del, ai te keres les. O rudjimos si te mekes ka Del vudar, te shai kerel buchi pa tute. O rudjimos si te rodes o gindo le Devlesko, ai te thos les ande chiro elo, ande cho gindo, ai te trais les. Eta so si o rudjimos, ai phenav tuke kacha chaya, e chachi khangeri rodel e volonté, o plano le Devlesko. Rodel o gindo le Devlesko. Akharda le Moizos pe plaj sostar? Te mangel o Moiz vareso, vai te vachil o Moiz, vai te phenel Devla kako, kako, no. Akharda le Moizos ka plaj, janes sostar? Te del les vo vareso. Ai so da les? Lesko zakono. Keresa kado, keresa kacha, keresa kako, keresa kako. Adjes, jas tu sar dad pe plaj, te rodes so mangel o Del pe chi familia, ili adagaras? Jas tu pe plaj sar dei, hal tu keda grija, te phenes, so mangel o Del katar muro kher? So mangel o Del katar muri familia? So kerela o Del anda mure shave? Si ka Del plano mure shavenge? Si ka Del ek plano mure murseske? Vai tu, phrala, te phenes, si ka Del ek plano mure boreange, mure sheange, mura familiake? Me phenav tuke si, ando anav le Kristosko. Numa ashun, ja ai le les. Ai geto pe kako, janes, e vorba le Devleski phenel ke ando Job, o Job ande ek data, pran kodo si, o Job sas ek manush kai chaches but nakhlo. Janes leski istoria, hasarda peske shaven, baro problemo avilo, nasualimos pe leste, sa hasarda, baro problemo avilo. Ai phenel ando Job 35, te na shubima, phenel e vorba le Devleski ke da duma le Devlesa. Ai komansil, astarel te vachil pe. Ai phenel sar Devla, sar Devla kerdan mansa kadia, sar kako, sar kacha, po sostar kako, po sostar kacha, po sostar kako. Ai del les anglal o Del o jubindo. Del les anglal o Del o jubindo, ashun so phenel leske, ajuker ta, stop. Sanas tu kotse kana me rashardem la lumia? Sanas tu kotse kana rashardem o kham? Sanas tu kotse kana me dem mui ka chel raya te plasim pe? Sanas tu kotse kana phendem la mareake te terjol ka berego? Sanas tu kotse kana rashardem sogodi dikhes? Sanas tu kotse? Dikhlan tu kacha buchi? Lel te phenel jutisardan ma tu, musa sar tu te phenes mange so me te kerav, eri adagaras, eri abagaras, eri abagaras. Musa sas tu te aves te phenes mange so te kerav. Kana me thodem le chel raya, kana me thodem o shunuto pe pesko than, o kham, kana me rashardem sa, e phu, o cheri, le chel raya, musa sas tu te aves te phenes mange so te kerav, phenel leske. Aleluya. Aleluya. Ai kotse telilo, ai lajailo o Job, phenel: Devla, yertisar ma. Prijarav ke san o Del kai janes sa, ai dikhes sa. Kamav te phenav tumenge, shavorale, phralale, romale. Univar, truno mange ko kola vorbi, yertin ma ke puri muro ilo. Devla, ja ker, apo Devla phen, apo Devla rashar, apo ja ker kako, tu gindis ke trubus le Devles te kerel vo kacha buchi? Musa sas ame te phenas le Devleske so te kerel? Si chi lam ame te phenas le Devleske so te kerel? Apo Devla kamav kako, apo Devla sfintsosar ma, apo Devla kako, apo ja ka shpita, apo ker kako, apo ker kako. Kai sanas tu, kai simas me, kana o Del planuisarda ai rasharda sa, ai thoda, ashun e vorba, sa pe pesko than. Ashunan e vorba, kana thoda sa pe pesko than. Aleluya. Aliarav ke varekasa del duma o Del. Apo so bushol pe, na rodav te phenav le Devleske so te kerel vo. E tai chaya le rudjumaski. Aven rodas so kamel o Del te phenel vo amenge. E tai chaya le rudjumaski. Eta so si o rudjumos. Te rodes so phenel o Del, ai te keres so phenel o Del. Te rodes o plano, o gindo le Devlesko, te keres tu so phenel. Na ame te phenas le Devleske so te kerel. Ke mai mishto janel o Del tutar ai mandar. Te vertis so phenav, me ai tu odinis, ai o Del kerel buchi. O Del chi terdjo. O Del chi odinil. Ma ajon mange ke rudjisa me, o Del lo pe pesko skamin. Vertisar ma, Devla, ke skavav kado pateton, ma te skavav tuke. Pe pesko skamin lo, ai chi lo, ai ajukerel ame te phenas leske. A, muro shav phenda po, a, muri shei phenda. Ma mishto kerav. Ai vushtel ai kerel. O Kristo phenel karia, ane ek verseto: Muro Dad ji adjes kerel buchi, ana kodo vi me kerav buchi. Chi terdjol, haleluya, chi terdjol. Ka Del kerel, o Del kerel buchi, o Del sastiarel, o Del jutil, o Del vazdel, o Del kana me tu bistras te rudjis varekaske, o Del lo kotsel. Psalmo 34:17, o Del lo pasha kodo, ashun, kai lo lesko ilo pleznime. O Del lo kotsel. O Del kerel buchi, o Sfinto Duho kerel buchi, numa ashun so rodel o Del. Apo kai amari partia? Rolia, apo so chi mai trubul te rudjis? No! Dikh kai amari partia. O Del trubul les manush. O Del trubul les manush pe kadia phuv te preznain vorbi, te pominin le vorbi, haleluya. Te roden les, te manifestin leski prezensia, kashtar te shai kerel buchi. Ame sam ek vudar, o rudjimos si ek vudar le Devleske, te shai del andre, te shai entril, te kerel peski buchi. Me ai tu sam ek vudar le Devleske. Ana kodo phenav ando anav le Kristosko. Kana me ai tu rudjis, kana me ai tu luvudis le Devles, kana me ai tu phenas pa barimos le Devlesko, kana me ai tu rodas o plano le Devlesko, kana rodas o gindo le Devlesko, janes so kerel o Del? Ajil, kerel buchi, haleluya. Manifestil peski zor. Ana kodo, muro phral, muri phei, aven akana savore, rudjis ame. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Haleluya. Haleluya. Aven akana ando anav le Kristosko. Rudjis ame. Rudjis ame ando anav le Kristosko. Haleluya, haleluya. Aven rudjis ame ando anav le Kristosko akana. Aidi vazde che vas. Vazde che vas kotse kai san. Vazde che vas kotse kai san, ai rudisa le Devles. Rode le Kristos. Rode lesko anav, rode leski amperetsia. Phen, Devla, so si o plano pe muro traio pe adjes. Adjes, Devla, de ma e viziona, de ma o plano, te avel ma ek paso anglal, anglal bucha so kamel e lumia te anel mange. Anglal stres, te avel ma ek paso anglal, anglal holi, anglal chingar, anglal nekazo, anglal problemo. Devla, sika mange. Purisar mange, Devla muro Del, pher manda tute. Rodav cho divano, rodav e plai, rodav chi prezensia. Aleluya, aleluya. Iria bagara seria dagara so. Aven luvudisaras le Kristosko anav. Aven vazdas le Devlesko anav. O rudjimos mai si vareso. O rudjimos si te tsirdel tu ane prezensia le Devleski. O rudjimos si te des ande atmosfera le raioski, le chereski. Le sama mishto, ashun mishto, so rudjisai o Kristo. Ando Lukas 11:1 phenel ke le apostoli aringle leste, ai phenel leske kako: Sichar ame sar te rudjis. Sichar ame sar te rudjis, aleluya. Aliares ke importanto sas o traio le rudjimasko le Kristoske. Ta leske disipulea phende: Sichar ame te rudjis. Chi phende: Sichar ame te predikuis, sichar ame te sastiaras nasvalen, sichar ame te phiras pa pai. Phende kadia: Sichar ame te rudjis. Sostar? Ke prijarde ke o traio le rudjimasko le Kristosko importanto lo leske. Kuchi lo leske, bari buchi si leske. Ai kana rudjisalo phena kadia, ai phen mansa: Amaro Dad kai san ano chere. Cho anav te avel luvudime, cho anav te avel santifime. Ai dikh so phenel. Aleluya. Chi amperetsia te avel, phen kacha vorba, chi amperetsia te burel. Ai kacha vorba si bari. Ai chiri voia. Aleluya. Na muri voia, na so me aliarav te phenav tuke, chiri voia te kerdol pe kadia phuv sar si ando chere. Dikhes kai čaja. Ande leske štar vorbi le rudžimaske kaj phendja: Preznaisarda le Devles, preznaisarda sar dat, preznaisarda ke o Del lo svinto, preznaisarda ke ka Del si amperecia, ai kode amperecia lesko zakono trubul te avel pe kadja phuv akhardi la, ai štarto buči džanes so kerda? Preznaisarda ke naj e voja le manušeski, naj so kamel o Del, naj o manuš te komandil so te kerel o Del, o manuš trubul te rodel so kamel o Del lestar. Naj katar o manuš te phenel le Devleske so te kerel. O Del trubul te phenel le manušeske so te kerel. O Del trubul te del tu sa duma, muro phral. O Del trubul te del tu sa duma, muri phe. Ande čo kher, ande či familia. O Del trubul te vazdel tu. O Del trubul te del tu sa duma. O Del trubul te del tu plano. Čiri voja te kerdol, Raja, ai phen kača vorba. Či voja te kerdol, muro Del, pe kadja phuv sar si ando čeri. Aleluya. Aleluya. Iria magarase, ragaraso. Iria magarase, kia ragarase. Adžes aven rudžis ame. Te kames diso kher, merk o telefono legate. Ai aven vazdas le Kristosko anav. Aven vazdas le Devlesko anav ande ek than. Ai luvudisardas le Devles ande ek than. Barardas le Kristosko anav ande ek than. Aleluya. Amen. Aven anglas pe plaj. Aven das kote kaj si vo. E diminjaci si importanto, džanes, kundo uštel diminjaci si les o plano le Devlesko. Čaja si bari. Čaja bari si, kundo uštel e diminjaci ai rodel le zles, o Del puril leske lesko plano. Aleluya. Lel informaciona anda čeri. Ke pale phenav tuke, naj buntuime o manuš, naj zavarime palal dželi la lumjake, palal dželi le džeseske kaj aven la familijake. Rode le zles. Rode le Kristos, rode le Devles. Ano anav le Kristosko, vazde lesko anav. Vazde lesko anav, phen: Muro Del, muro Raj. Me ferdi luvudiv tu, bararav tu, dav tu sa e gloria, Kristo, muro Del. Ando anav le Kristosko, aleluya, aleluya. Anklav pe kodja plaj, de ma adžes o plano, adžes ando anav le Kristosko. Ai te kames kado sa i keres. Pala vorba le Devleski so phendja. Lamentaciona 3:22, 23. Na, le lašimata le Devleske naj interdžarde karing tute, naj ašade karing tute, naj stopuime karing tute, no, leske kompasiona, leske lašimata nevjon tuke svako de diminjaci, nevjon tuke svako de diminjaci, svako de andarat, svako de tehara, nevjon o lašimos, nevjon e benedikciona, aleluya, aleluya, nevjon ando anav le Kristosko, e prezencija le Devleski karing tute, nevjon le lašimata le Devleske karing tute. Nevjon o svincomos karing či familia, o raduimos, e pača, nevjon, marel kačo vudar, marel kačo vudar. Ža puter o vudar če ilesko, puter o vudar če ilesko, ai mek te del andre o lašimos le Devlesko, mek te del andre o divano le Devlesko, mek te del andre o plano le Devlesko ande čo kher, mek te del andre ande čo kher o gindo, o plano le Devlesko, pe či familia, pe či žuvli, pe če glati, pe če borja, mek te del andre ando anav le Kristosko, mek te šorel o Del pesko kamimos pe či žuvli, pe če glati, mek akana o Duho le Devlesko te pherel tu. Adžes musai mange te phenav, adžes sam pherdo andal gindurja, pherdo sam anda dar, pherdo andal buča la lumjake, munivar vi pherdo sam anda kako Facebook, pherdo amaro gindo, pherdo amaro gindo, adžes kamav te phenav tuke, či phenel e Bibla te avas pherdo anda dar, pherdo anda gindurja, pherdo anda Facebook, pherdo anda kadola buča, no, e vorba le Devleski phenel kadja, te aven pherdo anda Svinto Duho le Devlesko, te avas pherdo anda leski prezencija, te avas pherdo anda leski zor, ai adžes rudži ma ka Del o žuvindo, te pherel o Del če kheres, te pherel o Del anda Svinto Duho le Devlesko ča familia, če glaten, če sinoven, te aves pherdo, pherdo anda Svinto Duho, ke o manuš kaj si pherdo anda Svinto Duho, aleluya, si les ek paso maj angle pe sa so anel e lumia, si les ek paso maj angle pe sa so kamel e lumea te thirdel les. Aleluya. Ai del opral, ai milil, ai nakhel opral pa dar, nakhel opral pa gindurea, nakhel opral pa sa. E manuš kaj si pherdo anda Duho, pherdo lo anda kamimos le Kristosko. Ai rudžil, ai rudžil ando anav le Kristosko. Aleluya. Aleluya. E prezența le Devleski del akana ande cho kher. Lel than ande cho kher. Aleluya. E chachi khangeri trubul te bushel. E chachi khangeri trubul te pomenil pe. E chachi khangeri trubul te bushel. Našti mai trai sar sas mai anglal. Našti mai avel e khangeri sar sas mai anglal. No, mek lea o Del kacha vremea te sichuvas me ai tu, te bushas. Te bushas, te bushel amari familia, te bushel e khangeri, te bushel le servitorurea, ke ashun, o Del chi thol partea le gaženge, te la lumeake, no. O Del puril na le gaženge, le godžavrenge. O Del puril peske planurea, ashun kaste, ka peske shave, ka peske sheja. Aleluya. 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 O rudžimos si te thas ame pe stana. Te thas ame pe skala, pe so mangel o Del, na pe so manges tu ai me. Na pe so me tu alalas ke si mišto, ai fajke but ke phenas le Devleske, ker kako, ker kacha, ker kako. No, stop! O Kristo Šova chi phenela, Devla, ker kako, ker kacha, ker kako, no. Sogodi dikhav ka dat, sogodi ashunav ka dat, me kerav. Anda kodo aresto te phenel, kon dikhlea ma man, dikhlea le Dades. Džanes sostar? Ke o Kristo ai o Del ai o Svinto Duho si jekh, numa vi sar manuš o Del si kada, ke o divano le Devlesko lo ande leste, ai vo kerel so phenel leske o Del. Anda kodo kaj godi tholas o paso, e pacha avelas. Anda kodo ande savo kher kaj džalas, e svintsomos avelas. Anda kodo kaj godi tholas le vas, le manuš sastionas. Makhlo sas anda Duho le Devlesko. Džanes kana phenel ke o Del, džanes kana phenel ke o Del, kana rodes te thos tu, te aves obéissant, te telios ka divano le Devlesko. Aleluya, aleluya. So phenel e vorba le Devleski? So phenel? Résistez au diable et il fuira loin de vous. Résistez karing o dušmano, ai našela tumendar. Numa jekh divano mai opre, tuvar chi džinas les. Sa kado divano las. Numa si jekh divano opre, kaj phenel kadea: Telion anglate. Soumettez-vous. Soumis, teliardo. Na so me tu kamas, so vo kamel, telion. Ai dikh so phenel: Telion angla Del, rezistisar ka dušmano, ai našela dur tutar. Aleluya! Aleluya! Adžes džanes so si e chaja? Na te avas mai laše, ke buton ke žal tar o dušmano. Na te avas buton ke mai pachivale, ke buton ke žal tar o dušmano. Na, džanes sodi familii laše, pachivale džanav, ai sa o problema avela ande lengo kher. Sa e barvaldar ande lengo kher. Ai von chi mangle ke le khanchi. Na, dikh so si e buchi adžes, e chachi khangeri, trubul te teliol ka so phenel o Del, trubul te del changa ka so phenel o Del, trubul te teliol ka so phenel o Del, ai kana telios ka so phenel o Del, avel o Svinto Duho, pherel tu, ke phenel e vorba le Devleski kadea, o Del phenel, kon teliola, me vazdava les. Sar mindis tu te vazdel tu o Del? De para lesko Svinto Duho. Aleluya, aleluya. Ai dikh so si, kana vazdel tu o Del, kana vazdel tu ando Duho, ando rudžimos, aleluya, ando gindo bužo nevo, ke sa so si lumeako thirdel tu tele, numa sa so si cheresko thirdel tu opre, ai kana san opre, lantsama, dikhes le dželi mai tsinove. Sogodi san tele, dikhes e plaj bari. Numa sogodi san opre, sogodi san dans les hauteurs, phenel e vorba le Devleski. Sogodi anklesa pe plaj, ai rodesa le prezența le Devleski, dikhes le dželi tele tsinove. Ai džanes so bušol pe kodo? Na ke nai, si, numa tsinove le. Ai džanes so shai keres ando anav le Kristosko? Inčhares le. Aleluya. Inčhares le ando anav le Kristosko. Inčhares le ando anav le Kristosko. Aleluya. Na gindisar, na gindisar ke cho problemo lo mai baro. Na, na. Ando anav le Kristosko. Tu telion angla Del, ai o Del vazdel tu. Tu obeisar, trubul e chachi kangri, ai dav duma mure kumpaniasa, dav duma mure romensa, dav duma mure shavorensa, dav duma le manushensa kai shunen ame, ai bi anartsema konsi opral, trubul e chachi kangri, te sichol te teliol anga Del, te sichol te pachal o mui le Devlesko, dosta sas te analizol, te gindis ke o Del si el traio romano sar ame kamas, nichi, trubul te teluvas ka Del, ai pachav ando anav le Kristosko, ke te rara, aleluya, te rara, aleluya, pushtel e chachi kangri, pushtel e chachi kangri le duhoski. Ando anav le Kristosko. Aleluya. Eya magara seya dagaras. Dikhan ande sama. Bulivar si amaro iPhone kako kai inkeras katsano vas. Ai bulivar manai bateria. Janes so keras? Nashas. Nashas te dzas kasavestar sirma te lel bateria. Nashas. Apo nai tu sharjelo, nai tute kan savenda pushas. Kana dikhas ke manai, kana dikhas ke kovliol, kana dikhas ke manai sostar, ke trubul ame, dar ame ke merel o telefono. Sar sa mai karen ame, sar sa mai recevis mesajule, sar sa mai dikhas. Ajes kamav te pushav tu. Ai cho traio spirituel sharjimelo? Cho traio le duhosko sar lo, si bateria ande leste? Hal tutur grija, te rodes, te chos e sirma kodia, ai te perdiol cho traio le duhosko. Janes sostar? Trubul tu. Ke sa kadia sar kado telefono recevil divanuria, recevil mesajuria, recevil telefonia, o traio le duhosko trubul te avel perdo, phenel o Pavlo, janes sostar? Kashtar te recevis le divanuria le Devleski, te les e instrukciona le Devleski. Ando anav le Kristosko rudjim akana. Te pherel o Del cho kher, te pherel o Del cha familia ando anav le Kristosko. O Devla, kado chaso kai nakhas. Kado chaso kai nakhas. Akharav e prezensa le Devleski te avel. Aven vazdas e chachi kangri. Kodia kai janel te teliol anga Del. Kai rodel o divano le Devlesko. Ke kodia kangri si la o plano le Devlesko. Ajes dikh, khonik chi mai janas so te keras. Khonik chi mai janas so te keras. Le mai bare servitoruria, le gaje, le pastoruria, le rom, chi mai janas so te phenas. Amen, rudjis ame. Rudjis ame. Rudjis ame. Te rodas so kamel o Del. Te rodas so kamel o Del. Aleluya. Aven dzas ame ka plai. Aven akhlas pe plai. Aven rodas so kamel o Del. Aven rodas o divano le Devlesko. Ke kodo divano skepil ame. Aleluya. Skepil ame anda kacha situaciona. Na muro divano. Na so me gindiv. Na so tu gindis. Na so prezidento kamel. Na so le tsema rakhen. So o Del kamel. So o Del phenel. Kodo skepila tut ai cha familia. Kodo ankaravela tut ai cha familia anda problemo. So phenel o Del. Ke leske vorbi si duho ai traio. Aleluya. Aleluya. Anda kodo ando anav le Kristosko. Aven akana. Kamav te rudjim akana ando anav le Kristosko. Pe amare manush, pe amare nasvale, te seramon ame le phral. Aleluya. Zurales ararav e prezensa le Devleski, zurales manifestil pe o Del katse. Aleluya. Ai rodas o divano le Devlesko. Mangav akana te rudjiv te si le familii katse. Mangav ferdi kotse kai san te vazdes cho vas. Ai te mekes o Duho le Devlesko akana te pherel tu. Le manush le duhoske mangav akana te vushchen. Ai te rudjis amen, aven tegen mange ek lista, Yanko, Ricardo, Burtia, anda Suedo. Aleluya, kon mai si le anava, si go mure phral, phenen. Aleluya. Pe sa amare nasvale, aleluya. Oria la garas, eria bagaras. Oh, gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, gloire à toi. Loué soit le nom de Dieu. Rudžim akana ando anav le Kristosko pe sa amare nasvale. Devla, tute si o plano, ma ame žanas ke čo plano lo pačo. Phenel či vorba, o Kristo phenel: Mangen. Mangen, avela tumenge dino. Te si duj vaj trin žene čhidine ane moro anav, sogodi mangena, me dava les. Aven phandžovas savore ane duho. Aj mangas kača buči. Devla, ando anav le Kristos. Preznais, proklamis le règne le Kristosko pe sa amare nasvale. Po Mumu, po José, po Boba. Jankoski romni e Nina, o Samson anda Švedo. Aleluya. Ane si le Devleske. O Bebi mangel rudžimos pa leski familia, ando anav le Kristosko, aven rudžis ame savore. Aj phenas: Devla, benisar amare familie. Phen kade: Devla, sfinco mura familia, beni mura familia ande čiro anav. Ande čiro anav. Pher mura familia anda Sfinto Duho. Pher ame anda či vorba. Sičar ame te teljuvas karing tute. Sičar ame, Devla, te ašunas či vorba. Sičar ame, Devla, te teljuvas karing tute, Devla. Sičar ame ando anav le Kristos. Aleluya, aleluya, aleluya. Ando anav le Kristos. Si jekh phral kaj ramol anda jekh phuri žuvri kaj bušol Emi, mangas o rat le Kristosko. E Siblia, aleluya. Sa kadala phral, phea, ando anav le Kristosko. Aj sa e lista kaj si, me kamav vi te phenav kača vorba, vi but manuš sastile, aleluya, kamav te raduis tu, dikhes ko rudžimos anglel, but manuš sastile, but manuš sastile, aleluya. But manuš dine telefoja, ke si te bolden palpale khere, le špiti dikhle ke sastile, či žanen sar. Naj pala drab, naj, buštile vi anda koma, vi sastile, aj vi bolden khere. But anava si dar mange ke te phenav, aj kam šubim ke jekh naj, či kamav but, defjal but. Opral le 10, 15, 20 žene, aleluya, aleluya. Bolde khere. Von i gata po drom le te aven khere, aleluya. Amen. Ando anav le Kristos. Eta so kamel o Del. Eta so si o plano le Devlesko, vakerdo pe kača vorba. Te vazdel e čači khangeri. Aj me pačava ando anav le Kristosko ke adžes amas sfincome, benime, ando anav le Kristosko. Eta e čači khangeri. Na mek e diminiaci, rudžim ando anav le Kristosko. Vi kamav kača ordina, te kamesa dikh kongodi sam akana, vazde če vas. Aj phenav kade: Devla, sičar ma svako diminiaci te rodav tu. Aj kamav ando anav le Kristosko te avel jekh regla, jekh disciplina duhoski ande tute. Ande mande. Trubul e khangeri le Devleski te sičol, te thas pervo le Devles. Sar me rudživ akana, puterdon če jakha pe so si importanto, važno, kuči. E vremia če Devlesa, o rudžimos, o divano le Devlesko, či diminiaci le Devlesa kuči la. Na mek la. Na mek o čhino le stratosko te del opral la, na kodo dikh, vi dav tusa duma kadia. Zumav te na maj sov pozno. Zumav te na maj sov pozno ka štar diminiaci te buščes, aj te luvudis le Devlesko anav. Ordina si duhoski. Zumav, ker kado, rode če Devles. Aj ame paše paša tute žutisaras tu. Žutisaras tu kadale programosa, žutisaras tu le phralenca kongodi sam, kaj rudžisaras. Ma shun, na vuzdi savo ferdi pe amende. Na phen, te na kerde le shavore, ame chi rudis ame, no. Tu rode le Devles, na ke ame sam katse te rudis ame tusa. Rode le Devles pala kon si vo. Ano anav le Kristosko. Sfintsol tumen o Del, ai pacha le Devleski mangav pe kado djes. Ai dikh kai rodam e fatsa le Devleski, kai rodam e prezentsia le Devleski. Akana me preznaiv ke kado djes lo sfintsome, benime, anda Kristosko anav. Deklarisar, phen kerea, kado djes lo benime. Kado djes lo sfintsome. Kado djes, aleluya, aleluya. Kado djes si te avel ame lashiviesti. Phen kerea. Phen lashiviasta, aleluya. Ramosar mange. Ramosar mange kacha vorba. Lashiviasta djes. Sigo, sigo, aleluya. Ker buchi mansa, phen kerea. Yek lashiviasta djes si te ashunas. Aleluya. Aven le lashiviesti, aleluya. Aven, aven ano anav le Kristosko. Yek lashiviasta kerel o Del, o plano le Devlesko si pachako. O plano le Devlesko si sfintsomasko. Aleluya, ano anav le Kristosko. Avel o gindo le Devlesko. O plano le Devlesko kerjola, anda kodo phen mansa. Kado djes lo sfintsome, kado djes lo benime. Devla, beniv kado djes, sfintsov kado djes, ande chiro anav, ande chiro anav, Devla. Deklariv, proklamiv, Devla, kado djes ke bushol sastimos, sastimos, aleluya, raduimos pe muro kher, pe muri familia, aleluya, ando anav le Kristosko. Merci, Père éternel, merci, Seigneur, au nom puissant de Jésus. Sfintsol tumen o Del, savoren. Ai jas angle le Devlesa, jas angle le Kristosa. Ai me si ame programo kal 12 pash, o Jesus ka muro kher, anel ame o servitor e vorba le Devleski. Me mekav tumen Devlesa, te sfintsol o Del tumaro djes, tumara familia. Preznaiv o raj le Kristosko pe tumende, ai si chuvas khangrio, te vas das e chachi khangri. Si chuvas te thas kan ka Del, si chuvas te vushtias de dimineatsi te rodas e fatsa le Devleski. Ai te kamav chaches te phenav ke me kacha vorba jutisar cha familia sar dad. Jutisar cha familia sar dei. Mishto si ke les tu lendar, ke okupis ame te han, te pen, te aven so trubul ando kher, kodo si mishto. Numa jutisar cha familia ando Del. Mangav tutar ano anav le Kristosko, tu kai san dad ai dei. Jutisar cha familia ando anav le Kristosko. Benil tumen o Del, ai te kamen si ame vi po YouTube, akharav sa mure phralen kon sam katse, te jan po YouTube, ai si ame channel, ek chaîne kai bushol o Jesus ka muro kher TV, sa abonin tumen, ai si tumen 24 pe 24 sa le videorea, sa le live, ai vi mai purane kai si de fiar interes te dikhen, kai kerdam le phralensa, le shavorensa, divano katar o Del si, svako mesajo si buchi Devleski, rudis ame tusa, das duma pa Del, si Ozana, kai djiravas, kai worshipis, kai luvdis le Devlesko anav, ja po YouTube, phande tu amensa po Jesus ka muro kher, ando anav le Kristosko. Sfintsol tumen o Del, ai pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen.